Bonjour, eh bien aujourd'hui avec Suzy, on va vous présenter un jeu qui s'appelle Décrocher la Lune. C'est un jeu de Fabien Riffaut et de Juan Rodriguez et d'Emmanuel Malin. Alors c'est un jeu qui est un jeu d'adresse et on va devoir décrocher la Lune. Oh bah ça c'est super, c'est décrocher la lune. Oui, ça te plaît d'aller sur la Lune? Oh oui, alors ça serait super génial. Eh ben, tu vois, ce jeu-là, il nous permet d'aller sur la Lune, enfin du moins d'essayer de décrocher la Lune. Alors c'est un jeu d'adresse très simple, vous allez voir. Donc on va enlever la boîte. On enlève la boîte, Suzy? Oui, je l'enlève. Voilà, je te remercie. Dis-moi, c'est quoi cette coiffure? Je lui fais un peu la folle. Ah bah oui, je vois ça, et donc... Oh là là. Bah toi qui d'habitude, qui est toujours très... on va l'enlever, hein. Oh mon de rose. Ben je le remettrai après, mais là, dis donc... ça a été la débandade, hein. Oui, j'ai dansé, j'ai bougé la tête et j'ai fait la folle. Eh ben, le moins qu'on puisse dire, c'est que ça a dû être mouvementé. Enfin, allez, voyons voir. Qu'est-ce que c'est que ce jeu? Tiens, on va l'approcher. On va approcher un petit peu le jeu. Tac, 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 tac. Je fais attention parce que... C'est fragile. Oui, voilà. Alors c'est un jeu en fait où on va devoir... On ne voit plus. Bon, on te devine, de toute façon, hein, avec la coiffure que tu as, si on ne voit pas entièrement, c'est pas trop grave. Alors, dans ce jeu, on va devoir essayer, je vais le pousser un petit peu quand même, voilà, de décrocher la Lune. Et pour décrocher la Lune, eh ben, on va poser des petites échelles. Plus on va poser d'échelles, plus hautes on les mettra, et plus On pourra décrocher la lune. disons qu'on va avoir un peu plus de chance de la décrocher si on monte le plus haut possible, évidemment. Alors, à chaque fois d'abord, la première chose qu'on va faire, c'est qu'on va lancer un dé, ce dé-là. Celui-là là. Oui, c'est ça. Il est sympa. Oui, c'est un dé, hein, tout ce qu'il y a de plus ordinaire. Alors, ce dé, en fait, eh bien, très simplement, il a une face avec une lune. Oui, je vois ici. Voilà, tu la montres, c'est bien. Oui. Alors, cette face avec la lune, eh bien, il faudra mettre une échelle qui soit plus haute que toutes les autres. Ça, c'est la condition. Il faut qu'elle soit dominante. Il faut qu'elle aille le plus haut, qu'elle soit placée de la façon la plus haute par rapport aux autres échelles déjà placées. Et puis, il y a aussi une autre face. Oui. Une face où il y a une échelle. Et bien là, très simplement, on va mettre une échelle. Et cette échelle, elle va devoir tenir sans tomber sur le socle ni toucher la table sur laquelle on joue. Oui, ça va, ça peut aller. Oui, ça peut aller. Et il y a encore une face, la moins facile de toutes. Voilà, celle-là. Mets pas trop les dés dans ta bouche quand même, hein. Oui. Cette face-là, il y a deux échelles. Alors là, il va falloir mettre une échelle qui touche à deux échelles obligatoirement. C'est-à-dire que si elle touche à une seule échelle, c'est pas bon. Ah oui, d'accord. Et donc, on va lancer ce dé. Et à chaque fois qu'on lancera le dé, on va donc poser... Une petite échelle comme ça, c'est mignon. C'est sympa comme tout. Montre-la à peu près. Bon, il y en a déjà devant, mais... Voilà. Alors, il y en a différentes formes, hein, plus ou moins tordues. Et à chaque fois qu'on posera une échelle, si jamais elle touche la table ou le socle, ou fait tomber une autre échelle, alors on va prendre, une petite, mets-la dans ta main, comme ça, on va prendre une petite goutte d'eau, une petite goutte de pluie. Voilà. Si il n'y a plus d'échelle, hein, au départ le jeu demande une trentaine d'échelles, s'il n'y a plus d'échelle à placer, ou s'il n'y a plus de gouttes d'eau, alors c'est le joueur qui a le plus de gouttes d'eau, c'est-à-dire qui a fait tomber le plus d'échelles ou qui a mal placé ces échelles en fonction du dé, qui ne les a pas placées correctement, tout simplement, eh bien, celui qui aura le plus de gouttes d'eau, donc qui aura subi le plus d'échecs avec le dé, Il a perdu la partie. et oui, il a perdu la partie. Voilà, donc c'était un petit jeu comme ça, très très simple, que je voulais vous présenter, et puis je voulais le présenter à Suzy en même temps, puisque... Je ne connaissais pas ce jeu. Ben non, tu ne le connaissais pas. Il est pas mal, c'est rigolo. Oui, c'est rigolo. Et il permet comme ça donc eh bien, avec ses petits doigts, Ces petits doigts-là. voilà, ces petits doigts-là, ou tous les petits doigts qu'on veut, hein, ou même les gros doigts, hein, pour les plus doués
d'entre vous, eh bien, on va pouvoir essayer d'aller faire la tour d'échelle la plus haute possible avec, dans l'espoir de Toucher la lune. décrocher la lune. Décrocher la lune. C'est possible de décrocher la lune? Disons que dans le jeu, oui, c'est possible, c'est le but en tout cas. Bah, moi, je suis essayé. Hein. Oui, ouais, on va essayer. Et puis, toi, tu as plus de chance que moi parce que tu as des petites mains. Moi, j'ai des grosses mains. À mon avis, c'est un jeu qui met en avant quand même la dextérité des enfants parce que nous, les adultes, avec les gros doigts, on risque de tout faire tomber. Oui, pas comme ça, je veux gagner. Ouais, si tu veux. Je fais une princesse sur la lune. Oui, c'est ça. Une princesse sur la lune, écoute, ça sera la première, hein, peut-être. Peut-être qu'il y en a eu d'autres, j'en sais rien. Mais en tout cas, toi, tu seras la première princesse princesse Suzy sur la lune si tu gagnes la partie, parce que j'ai pas l'intention de te laisser faire. Ah ah, eh ben ça va, on va voir ça tout de suite. Ouais, si tu veux. Ah, mais t'as pas entendu un bruit là? Voilà, bon, c'était la petite vidéo on va montrer encore une fois la boîte, décrocher la lune, voilà, un jeu qui nous permet de poser, justement d'aller décrocher la lune. J'ai l'impression, je m'excuse, je suis un peu déconcentré, j'entends du bruit. Viens, on va voir Suzy, s'il n'y a pas quelque chose. Hop là, attends. Excusez-nous, on revient tout de suite. Oui, je reviens, on revient tout de suite. Viens voir Suzy, je crois avoir entendu du bruit, non? Mais j'ai l'impression que ça vient du jardin. Tu crois? Oui. Qu'est-ce qui peut venir du jardin à cette heure-ci? Allez, on va voir. Moi, je vois rien, Suzy, hein. Je crois que tu peux revenir. Ah oui, je comprends pas. Pourtant, j'ai bien cru qu'il y a un bruit, hein. Oui, je commande la lumière. Oui. Écoute, hein, vite la vidéo parce que les gens attendent. Les enfants attendent. Excusez-nous. Avec Suzy, on avait cru entendre du bruit. Alors, avec toute cette histoire de lune, voilà, donc c'était un petit jeu pour vous présenter un petit jeu, mais on ira voir quand même dans le jardin. J'ai l'impression qu'il y a eu de la lumière, oui. C'est une soucoupe volante. Oui, non, c'est sûrement pas une soucoupe volante. Un extraterrestre. Mais non, pas un extraterrestre. Bon, eh bien voilà, c'était donc la petite vidéo règle de décrocher la lune. J'ai un jeu d'adresse pour enfants et adultes où il faut poser des échelles le plus haut possible pour pouvoir décrocher la lune. Eh oui, voilà, décrocher la lune. Dis donc, là, on va se refaire cette coiffure, là, ça a été un truc incroyable. Oui, mais je dansais trop bien. Oui, c'est ça, voilà. Je veux bien le croire. Allez, on vous souhaite une bonne journée et à très bientôt avec Suzy pour la présentation d'un nouveau jeu. Allez, on éteint, d'accord? Tu essayes de mettre des échelles? Oui, je vais essayer, mais il faut pas que je fasse tomber. Parce que si je fais tomber, alors après, je te dis pas le dégât. Vas-y, tu peux y arriver. Ah, Manu, c'est loupé. Eh ben oui, t'as loupé, ça arrive. Bonne journée.